Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Паянтан ҫӗршывра пурӑнакансем Конституцири улшӑнусем пирки хӑйсен шухӑшне пӗлтерме пултараҫҫӗ. Сасӑлав утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен пырать. Кадет юхӑмне хутшӑнаҫҫӗ, шырав отрячӗсем йӗркелеҫҫӗ. Ҫамрӑксен хушшинче патриотлӑх ӗҫне хутшӑнакансен йышӗ ӳсет. Республика кунӗ пысӑк уяв программипе палӑрса юлмарӗ пулин те историе пӗлтерӗшлӗ пулӑмсемпе кӗрсе юлӗ. Паян Раҫҫей Федерацийӗн Конституцине улшӑнусем кӗртессишӗн сасӑламалли тапхӑр пуҫланчӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫӗршывӑн тӗп саккунӗпе ҫыхӑннӑ ҫӗнӗлӗхе мала кӑларса суйлав участокне ирех ҫитрӗ. Республика ертӳҫи патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗ урлӑ хӑйӗн ӗҫ вырӑнӗнчен инҫех мар вырнаҫнӑ суйлав участокне кайма ирӗк илнӗ. Ҫапла майпа Олег Николаев Чӑваш патшалӑх аграри университетӗнче вырнаҫнӑ лапамра сасӑларӗ. Ытти участоксенчи пекех кунта та сыхлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Кашни суйлавҫа пӗр хутчен тӑхӑнмалли маска, перчетке, ручка тыттараҫҫӗ, дезинфекци ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Шел пулин те, ҫак законопроект пирки эпир хӑй вӑхӑтӗнче сасӑлаймарӑмӑр апрель уйӑхӗнче чир-чӗр алхаснӑ пирки. Анчах та ҫак виҫӗ уйӑх хушшинче, виҫӗ уйӑх ытла хушшинче эпир, ман шутпа, питӗ тачӑ пӗрле ӗҫлеме вӗренсе ҫитрӗмӗр. Тӗрлӗ енлӗ кӑткӑс ыйтусене хӑвӑрт кӑна татса пама вӗрентӗмӗр. Унсӑр пуҫне хамӑра хӑрушсӑрлӑх меслечӗсемпе сыхланма вӗрентӗмӗр. Ҫавӑнпа та паянхи суйлава та ҫак хӑрушсӑрлӑх майӗсене пӗтӗмӗшле пӑхса тухса йӗркеленӗ. Тӗп сасӑлав кунӗччен, утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен, суйлав участокӗсенче бюллетень ямалли пӗрер ешӗк ҫеҫ ларӗ. Сасӑлав комиссийӗн пайташӗсенчен аякрах пукансем вырнаҫтарнӑ. Раҫҫей гражданинӗ пулнине ӗнентерекен документа та алран алла памаҫҫӗ, уҫса кӑна кӑтартаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне сасӑламалли кабинӑсем те хальхинче хупӑ пулмаҫҫӗ. Олег Алексеевич Конституцие кӗртекен ҫӗнӗлӗхсемшӗн мӗншӗн сасӑланине те палӑртса хӑварчӗ. Ҫак Конституцинче питӗ кирлӗ ылмашӑнусем. Калас пулать, 93-мӗш ҫултанпа пирӗн пурнӑҫ питӗ нумай самантпа ылмашӑннӑ. Ҫавӑнпа та пурнӑҫ условийӗсем те ылмашӑннӑ. Ҫавӑнпа та ҫак Конституцинче пӗрремӗш пирӗн патшалӑхӑн хӑйӗн харпӑрлӑхне ҫирӗплетес пирки улшӑнусем. Кашни ҫынна валли, уна валли тӗрлӗ енлӗ гарантисене ҫирӗплетсе хӑварас енӗпе ҫырнӑ нормӑсем пур. Ку нормӑсем ӗнтӗ, паллах, пӗрремӗш социаллӑ гарантисене ҫирӗплетеҫҫӗ. Кашни ҫынна унӑн енчен те вӑл тӗрлӗ халӑх представителӗ пулсан хӑйӗн чӗлхине тата культурине аталантарма гарантине ҫирӗплетсе хӑварать. Тата сывлӑх енӗпе вӗрентӳ енӗпе ытти пирӗн пурнӑҫра кирлӗ япаласене аталантарма май пама ҫирӗплетсе хӑваракан нормӑсем ҫак законопроектра пур. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Елена Гальперина, Игорь Зверев. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ пулас текен кандидатсемшӗн суйлав кампанийӗ пуҫланчӗ. Тӗрлӗ партирен тата хӑйсем тӗллӗн суйлава каякансем кирлӗ хутсене республикӑри тӗп суйлав комиссине ҫитерме пуҫларӗҫ. Авӑн уйӑхӗнче иртекен суйлав кампанийӗ пуҫланни иккӗмӗш кун ҫеҫ-ха. Апла пулин те кандидатсем сасӑлавпа ҫыхӑннӑ документсене тӑратма пуҫларӗҫ. «Патриоты России» парти Сергей Матвеев кандидатурине Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ пулма тӑратать. Эпӗ 39 ҫулта. Эпӗ Шупашкар районӗнче ҫитӗнсе ӳснӗ, Шупашкар районӗнче шкул пӗтернӗ. Эпӗ «Патриоты России» партийӗнчен Шупашкар районӗнче депутат, ҫав партийӗнченех ҫитес выборта хутшӑнма шут тытрӑм. Паспорт, аслӑ пӗлӳ илнине кӑтартакан диплом, мӗнле тупӑш тухни тата ытти те. Комисси пайташӗсем ыйтнӑ хутсене кандидат веҫех тӑратрӗ. Сергей Матвеев суйлавпа ҫыхӑннӑ пур ӗҫ-пуҫа та уҫӑ та тӗрӗс йӗркелессине каларӗ. Паллах, ытти кандидатпа дебатсене хутшӑнассине те асӑнчӗ вӑл. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Суйлав кампанийӗ ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче пуҫланчӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Чӑваш Республикин кунне, автономи туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине суйлав комиссине документсем панинчен пуҫларӗ. Республика Пуҫлӑхӗ пулма кирлӗ документсене тӑратакан пӗрремӗш кандидат пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Евгений Романов, Николай Скворцов. Авӑн уйӑхӗнче иртекен суйлава хутшӑнма хӑйӗн кандидатурине хӑй тӑратнӑ Олег Николаева чӑн малтан Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти хастарӗсем ырларӗҫ. Паян вара Тӗрӗслӗхшӗн Раҫҫей парти пайташӗсем те пӗр шухӑшлӑ пулса республикӑн паянхи ертӳҫине Олег Николаева шаннине пӗлтерчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫак должноҫа ларнӑранпа 5 уйӑх ҫеҫ пулин те ун ӗҫӗсем курӑмлӑ. Вӗсенчен нумайӑшӗ ҫынсен кулленхи пурнӑҫне витӗм кӳрет. Кунта страховани пенсине инфляци шайӗнчен пысӑкрах виҫепе индексацилени те, сӑмах май ку ҫӗнӗлӗх 200 000 ҫынна пырса тиврӗ. Пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫене чакарманни те кашни ял тӑрӑхне аталантарма ҫӗршер пин тенкӗ парса хавхалантарни те тата ытти те кӗрет. Малашне мӗн тума палӑртнине вара аталану программинче ҫырса кӑтартнӑ. Тӗрӗслӗхшӗн Раҫҫей партийӗн Чӑваш Енри хастарӗсен конференцине пуҫтарӑннисем хӑйсен программи те Олег Николаев тӗллевӗсемпе пӗрешкел пулнине палӑртрӗҫ. Олег Алексеевича эп 20 ҫул ытла паллап ӗнтӗ. Эпир вӑл пирӗн парти ертӳҫи пулса ӗҫлерӗ. Кашни выбортах пӗрле хутшӑнтӑмӑр. Руководитель пулма тивӗҫлӗ ҫын. Халӑх умӗнче ун авторитечӗ питӗ пысӑк темелле. Ман шутпа, Олег Алексеевич пирӗн Чӑваш ҫӗршывне малалла ертсе пырать пулсассӑн, ӑна халӑх суйлать пулсассӑн йӑнӑшмасть. Олег Николаев хӑйне шаннишӗн парти пайташӗсене тав турӗ. Манӑн хамӑн та хӑтлӑ та аталанса пыракан Чӑваш Енре пурӑнас килет терӗ вӑл. Иккӗмӗш парламентра ӗҫлекен парти мана хӑйӗн ҫак ҫитес суйлавра пулӑшасси пирки, мана поддерживать тӑвасси пирки йышӑну йышӑнни питӗ маншӑн паллӑ та кирлӗ япала. Мӗншӗн тесен ҫак икӗ пысӑк парти пӗрле хӑйӗн пулӑшасси пирки каланӑ сӑмахсем мана хама пӗр енчен хавхалантараҫ, тепӗр енчен халӑха, обществӑна валли питӗ вӑйлӑ, питӗ лайӑх, питӗ кирлӗ сигнал парас тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен, паллах, ҫак пысӑк партисем хӑйсен сӑмахӗсене калани, вӗсен членӗсем пӗрмай пӗр пек шухӑшласа Чӑваш Республики пуласлӑхӗшӗн тӑрӑшас тесе калани вӑл пӗтӗмӗшле пӗрлештерекен япала. Родина партин Чӑваш Енри хастарӗсем те хӑйсен конференцине ирттерчӗҫ. Вӗсем те авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Олег Николаевӑн кандидатурине шаннине, ырланине пӗлтерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов, Николай Скворцов. Республика кунӗ коронавирус сарӑлнине пула пысӑк уяв программипе палӑрса юлаймарӗ пулин те историе пӗлтерӗшлӗ пулӑмсемпе кӗрсе юлӗ. Канаш хулинче ҫӗнӗ производство, Хӗрлӗ Чутайпа Шупашкарта кану тата вӗрентӳ вырӑнӗсем хута кайнӑ, экономикӑн аслӑ канашӗнче вара республикӑн ҫитес ҫулсенче аталанӑвне палӑртнӑ. Ҫак программӑна хамӑрӑн ӗҫӗн ҫул-йӗрӗ пек куратӑп. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче уяв мероприятийӗсене пӗтӗмлетрӗ. Ларура ҫавӑн пекех юридици сӑпачӗсене тата предпринимательсене техникӑна газпа ҫӳремелли оборудовани вырнаҫтарсан ҫак тӑкаксене саплаштарассине пӑхса тухрӗҫ. Ку коммуналлӑ пулӑшу машинсене те, халӑха турттаракансене те пырса тивет. Ҫак тӗллевпе кӑҫал 20 миллион тенкӗ уйӑрнӑ, ҫитес ҫул тата 350 машина валли 12 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Предпринимательсене тӑкаксен 99 процентне саплаштараҫҫӗ. Кунсӑр пуҫне ларура тата 27 ыйту пӑхса тухрӗҫ. Росагролизинг пӗрлешӳ пулӑшнипе Канашри элеватор тӗпрен ҫӗнелет. Малашне унта пысӑк шайри технологисем усӑ курӗҫ, таварсен пахалӑхӗ ӳснипе пӗрлех ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем те йӗркеленӗҫ. Канашри элеватор республикӑри ҫӑкӑр тӑвакан авалхи предприятисенчен пӗри. Ҫулсем иртнӗҫемӗн унӑн шалашӗ те, тулашӗ те юрӑхсӑра тухнӑ. Ҫапах та инвесторсемпе строительство ӗҫченӗсем ӑна ҫӗнетсе хута яма шантараҫҫӗ. Пирӗн тӗп тӗллев ӗнтӗ вӑл ҫакӑнта Канаш элеваторӗнче. Ҫак туса пӗтермен элеватора, вӑл элеватора 1989 ҫулта тума пуҫланӑ, ҫакӑнта 93 ҫулта ӗнтӗ ӑна консерваци тунӑ. Вот ҫак элеватора туса пӗтерсе ӗҫе хута ямалла. Пробоотборник тетпӗр, лаборатори. Ҫав лабораторине ҫӗнетсе, ҫӗнӗ йышши оборудованисем илсе туса пӗтересси. Кӑна ӗнтӗ ҫывӑх вӑхӑтра туса пӗтереҫҫӗ. Элеватора пӗтӗмӗшле Росагролизинг агропромышленноҫ пӗрлешӗвӗ пулӑшнипе ҫӗнетсе хальхи йышши оборудовани вырнаҫтарма палӑртаҫҫӗ. Модернизаци тунӑ хыҫҫӑн унта ҫӗнӗ продукци кӑларма та пуҫлӗҫ. Росагролизинг хӑйӗнчен проект ӗҫӗсене те, строительство ӗҫӗсене тата пусконаладка ӗҫӗсене те укҫапа тивӗҫтерсе вара ҫак завод ӗҫлесе кайсан продукцине илнӗ хыҫҫӑн ҫав тупӑшран эпир тӳлесе татма пултарӑпӑр ҫак инвестицисене. Предприятие ҫӗнетес тӗллевпе ял хуҫалӑх министерствинче тӑрӑшакансем ҫул картти йӗркеленӗ. Унта усӑ куракан технологи тупӑшлӑ ӗҫленипе пӗрлех паянхи хӑрушсӑрлӑх йӗркисене те тивӗҫтермелле. Ҫакна уйрӑмах пысӑк тимлӗх пуласса шантараҫҫӗ инвесторсем. Канаш тӑрӑхӗнче лизинг йӗркипе ӑнӑҫлӑ усӑ курнӑ ытти пӗрлешӳсем те пур. Акӑ Пионер хуҫалӑх та ҫак меслетпе агротехникӑпа пуянланнӑ. Ҫӗнӗ производствӑсем хута кайни республика экономикине аталантарма пулӑшӗ. Унсӑр пуҫне ҫынсем валли ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ирина Волкова, Андрей Шоклев. Республикӑра ҫамрӑк ӑрӑва ҫар ӗҫне хӑнӑхтарас тата ҫӗршыва юратма, хисеплеме вӗрентес тӗллевпе чылай ӗҫ-пуҫ ирттерни куҫкӗрет. Ашшӗ-амӑшӗ те хӑйӗн ачине тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнтерсе ҫӗршыва юрӑхлӑ, усӑллӑ ҫын тума тӑрӑшать. Патриотизм туйӑмне ӳстересси, Тӑван ҫӗршывӑн мухтавлӑ ҫар кунӗсене асра тытасси, волонтерсен юхӑмне аталантарасси. Ҫак тата ытти ыйтӑва координаци канашӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ӗҫ-пуҫа видеокӗпер мелӗпе йӗркеленӗ. Паянхи кун ҫамрӑксем ҫар пурнӑҫӗпе ытларах та ытларах кӑсӑкланаҫҫӗ. Республикӑра шырав отрячӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче Сӑр хӳтӗлев чиккине чавма республикӑран пин-пин ҫын хутшӑннӑ. Шкул ачисемпе студентсемшӗн ҫак тапхӑр уйрӑмах интереслӗ. Палӑртрӗ ларура Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. Шырав отрячӗсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче хаяр ҫапӑҫусем пынӑ вырӑнсенче ӗҫлеҫҫӗ. Хыпарсӑр ҫухалнӑ е виллине пытарман салтаксене тупса вӗсене халӑхра ҫирӗпленнӗ йӑла-йӗркепе пытараҫҫӗ. Ҫакӑ ҫамрӑк ӑрӑва тӗпчев ӗҫӗпе кӑсӑкланма явӑҫтарать. Ҫамрӑксен федераци агентствин ертӳҫи Григорий Гуров палӑртнӑ тӑрӑх, юлашки вӑхӑтра Чӑваш Республики патриотлӑ проектсене пурнӑҫа кӗртессипе тухӑҫлӑ ӗҫлет. Ҫакӑ уйрӑмах коронавирус чирӗ алхаснӑ тапхӑрта туйӑнать. Ҫамрӑксем аслӑ ӑрури ҫынсене ҫак вӑхӑтра тӗрлӗ енлӗн пулӑшаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех больницӑсенче те волонтерсем ырми-канми тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакӑ ыркӑмӑллӑх юхӑмне аталантарма пулӑшать. Ҫавӑн пекех Григорий Гуров пӗлтернӗ тӑрӑх республикӑри ҫамрӑксем Ҫӗнтерӗве халалланӑ проектсенче те тӗплӗн хутшӑнаҫҫӗ. Республикӑра кадет юхӑмӗ те анлӑ сарӑлнӑ. Кадет класӗсем 208, вӗсенче 4790 ҫамрӑк ӑс пухать, пултарулӑхне аталантарать. Шкулсенче патриотизм клубӗсем тухӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Сергей Яковлев палӑртнӑ тӑрӑх, пирӗн шкул ачисем Раҫҫейре иртекен патриотлӑ ӑмӑртусенче те малти вырӑнсенче. Ҫулсерен республикӑра кадетсен балӗ, кадетсен спартакиади иртет. Орленок, Зарница ҫак юхӑмсем те ачасен сывлӑхне ҫирӗплетме, тӗрӗс ҫул ҫине тӑма пулӑшаҫҫӗ, палӑртрӗ ларура вӗрентӳ министрӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин коронавирус алхаснӑ тапхӑрта ҫемьесене тепӗр хут хушма тӗрев памалли пирки каларӗ. Унпа килӗшӳллӗн 3 ҫула ҫитмен шӑпӑрлансемшӗн 5000, 16 ҫула ҫитмен ачасемшӗн 10 000 тенкӗ парӗҫ. Хушма укҫана илме ниҫта кайма та, нимӗн ҫырма та кирлӗ мар. Нухрата ҫу, ҫӗртме уйӑхсенче ҫырнӑ заявленипех параҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, 3 ҫула ҫитмен пепке ҫитӗнтерекен ҫемьесене ака уйӑхӗнчен пуҫласа ҫӗртме уйӑхӗччен 5 000, 16 ҫула ҫитмен ачасене патшалӑх пӗр хутчен 10 000 тенкӗ парса пулӑшнӑ. Пирӗн республикӑра ҫак ҫӑмӑллӑхпа чылай ҫемье усӑ курчӗҫ. Пӗтӗмпе ҫак ҫемьесенчен те 3 ҫула ҫитмен ачасем 36 500 ӗнтӗ, 3 ҫултан пуҫласа 16 ҫула ҫитменнисем 189 000 ачана эпир ҫак пулӑшӑва куҫарса патӑмӑр. Пирӗн палӑртнӑ тӑрӑх пӗтӗмпе ҫак укҫана ӗнтӗ 232 000 ача тивӗҫлӗ. Ҫавӑнпа та сӗнес килет, ку ӗнтӗ питӗ палӑрмаллах пулӑшу. Ку таранччен эпир ҫемьесене 2 миллиард та 450 миллион ӗнтӗ пулӑшу патӑмӑр ҫак майпа. Юлашки указпа килӗшӳллӗн тата 2 миллиард та 350 миллион патне ӗнтӗ пулӑшу пулмалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.